Basi bano omwanchi omo ligereri bwegeta seni kia radio buna 102.0 FM nene biro binde ebiya ngokwariga na somoro birito bwa basae ne chigosori omoro biri wocherekereri tukole Jumatatu gochakera ensa gosichinsa ikomicha marago basi tugotwara chitaika emerongo ene na isano wika ensa emasto gokwana chigosori chaito ritukoria rero na indo mwancho mo tegereringo kosomo ligereringo kwariga na se omoro biri ritukole Jumatatu chire chitariki 13 cy'umutenyi gw'ikomi umwaka no gwekiri bubere na 2025 ase torakwanire chigosori chaito hane mono na chiatekire weekend engimanche kongoro kwa Geoffrey Ng'ong'o na indo nyambono kumirana na FDA iga hekingu gosaba no kunyara go subscribe so mutando ito YouTube at Radio Vuna 102.0 FM unyare ko like na bogo na bokonyara gotige comment yao ororoto nyare gosanga asubuamo unenchire yamo yogo sukabosio ase enchire yamo iyo kuligereria chigosori chaito igongo kwa lendo mwanchumo ligereria sentunde iga eyitinyari kukuna chigosori chaito na ntoimanyia mangi gati ya lingwali kanete mwanchumo ligereria amaberanio Safari Sevens na kole kanete ikende iga yetete hasegeti Kenyayo boigontugwate amaberanio ya enkoyo imense ya Kenya chingaki amaberanio ya ODM at 20 na kole kanete ikende eri etukuru kule Juma na boigo nimbwate amange kurwase enkoyo y'abana banyaruka imense nimbwate kurwase timu y'umupira w'enkoyo yense ite ya Kenya Harambee Stars boigense melia basubati ya Harambee Starlets boigo ntochiko kunera amange kurwase chitimu anemono chikanke chiga chitimu chosibira bubira somotimoko elikurudi bagocha chitimu chechinse kwero bali boikirano siba mameranio ya World Cup chiga kitimo chigendete kwero bali boikirano senchira ya amameranio ngo kwali no mwancho mo ligereri elitonyari gosanga nae kurubono oikomo ele nche kongoro kwa Geoffrey Ng'ong'o morobiri rasembeo nabasae ne chigosori oika twakorire igongo kwaligania ngo ndeto chakoso bwangu mwancho mo ligereri amameranio ya Safari Sevens na kole kantimense ya Kenya chingaki amameranio arekanto kumukiribera litindi korurituko agachagete beneritu kole Juma eikeria asigeti Kenyayo chingakira nitasentunda entanga nikigima asigeti Kenyayo elio mweli yaro chekaine gosama merenia kole kanta asigeti Kenyayo no mwaka bwechiri bubere na meronge bere no yomo chingake mamerene yo hakole kanta boiga asigeti Kenyayo na yene ntune ya kanne hanyarete kwa ligani wa sama merene yo ama mereni gachaka bene chitimo onjaringa sama merene yo nanda sama merene yo ya Safari Sevens igara yichitimu chia rugby ya bagosari batana baberekera ensemo chinga gichitimu echio chiari kunyara woikirana imense ya Kenya bunenchire mu yoko irukania sama merene yo hakore kante imense ya Kenya na chitimu chiari woikirana sama merene chitimu emeronge bere chinga ki chitimu 12 chiari ngensemo ya basacha na hensemo ya basubati chiari ngechitimu isano no isato kulende hetimu yensi ya Belgium nyanyarite kwerusa sama merene yo maiga yumwegere mone buge kosi ekyo kya egosari ya rugby yebo gosari batana baberekera ensemo na kurwa sense ya Belgium Warren Abrams gokwali tukule chuma gekarire timu yense ya Belgium kwerusia sama merene yo nkolengia na maiga ya mamerene ko sori bwa timu yense ya Kenya ya Shujas njara letu ko babanyango ase osari ya rugby ensemo ya bana bamura chinga ketimu iyo yarwete maigana ko yarase timu ya Shogun Titra usikumine nyasa isano nebere inga neba maiga yetimu ya Kenya ya Shujas korekana gochaka asenchire demba sama merania iyo etimu iyo nigo yanyarte korbaiga na nemono ko yikole timu iyo ya Shogun chigori gose Titra usikumi na nyasa isano nebere nako rali ko banyango ko bamamrania mwako yiga ya Safari Sevens asama mene ya Safari Sevens ama mene na nyoro mweso maiga ye company iyo koro isibi nyuwe mense ya Kenya ya Tusker kubwatoka chisilingi chimilioni meronge ebere na ibere guchase ama mene yo mwako yiga igento kyalenge kyo mweso sana guchase ama mene yo na ende akiga kaya konya ama mene wikira na sinjere ndunge chinga kinonya nabo hitimu yense ya Kenya ya Shujaa siyara kanta ko lebiya sama menene yo akore kante megeti Kenya ese final ya osareti gwa bwikora batoteri besorogeti asobonge ko senjera ya moyo kulire ma menene yo chinga ki ba eso getiko wikana asama menegati chize chikana sama menenga manensi ya Buganda henseri ya Zimbabwe egati chize chire chinyinge chikana sama menene yo unenjera ya moyo kwa menene sama menene yo ya Safari Sevens
yebwatete ime inse yense ya Kenya sensema ya bana banyaroka etimu ya mupira gwe uyo rugby yebo gosori batana baberekera nsemo ime yense ya Kenya Lionesses nigo asintune yabo yarekanete kubuguli bunyangongo bumega yoko yengere timu neri ya kurwa sense ya Buganda chi trials 14 hasi 10 na yero kurali kuboiga mamerane kuba abanyango ba mamerane igo koranga chitimu chense ya Kenya sintunde iganche buro birite boikirano sana aso kolibia sama meranio ayo ya rugby ya Safari Sevens akora kantemense ya Kenya tokora bumancho mo ligere linko myake ya mase mo ikase amameranio ya Chicago Marathon ayakore kanete kendi yetete hime yense ya USA omo Uganda Jacob Kipulimo na rekanete kopuguli bunyango bwa mamerane yona nemono koya kumotirna somo Kenya Amos Kipruto oyo ase ntunda yaje wirete bibagalia kabere chingaki motigete mega se chiteka nkeigo maiga yo korokia amameranio gose korokia kwa merani koro gotindike imasa mamerane yo Jacob Kipulimo mwegurwense ne ya Buganda niga airete chi nsaibere chi tagekaibere ne chi sekondi meronge bere ne isato anemono kubuguli bunyangongo bwa Chicago Marathon se abugulteke uke gold chingaki boigo mo Kenya Amos Kipulimo sema ya basacha chitaseri bagalia kabere kolende bunense ya Kenya etabatabanga mbiamono asemo myakyo yo bwense ya Kenya gokolibia sama merene yo ya Chicago Marathon ayo akolekanete hime yense ya USA habuigoro maragoba na nemono ANC ya Kenya kobega tichizo chitia kolitibia sama merene yo ne bamega yo kolalibaga liya kabere igonega tiali mwanchu moligelia kolekaneta se enseme yo kumnyoka na bwigo ntorikweba omosai naro sokurwa se ense gosigurwa se county ya Kisii tukole Jumatatu gocha se county ya Nairobi asabwa tekanga yo chikomera no mora igwensa na muri tukole Juma ase enchira ya moyo chengeri tukole mazingira day mosa oyo na ba aseleta kale bondieki na basokurwa se county ya Kisii na nemono kobeka omokikigima na kumyaka kilomita 314 goika se county Nairobi asaira amatukane unenchera moyo gukora kilomita chiyo emeronge 3 na wose chimisatu na 14 na ikase county kuronde eganga yayo wikirana yo komera muno mara igwense ya Kenya Mosiki William Ruto techitu wikirana ekorengani wabuna litukelio nigo lyalengeto kole mazingira day na inde kolende ne batamwe ntoro mara igwense nkolenginga okwande wetera so kumyaka kwaye ne bikora byaye na abarai au machie ngwe so kebune nchiremo yo kumosira nemo na so gochia wikirana seganga yabwate yo gochia koligeria gosego chikumya kurwa somo cho Nairobi je somo cho Mombasa bune nchiremo yo goikirana nekanga yabwata nemo yo kurwa kukulera no gosemye gochia se engana ya omuchanda bwo bongo egati ebintu binde binge abegeteli soso gochiko kolibia ase chimbere chio abegeteli socho kwa gochiko seko kwa mnyochi kumya koja se county ya Mombasa negati ya alia omwanchu moligeria myakana akolekana senseme yo kumyaka kolenera mega yo moso yo so kurwa se county ya Kisii gochia se county ya Nairobi niga ya mochirikira ge county ya Kisii anemono wetera se wizara echi seminaba ye chikosoria monaba sae nabo igo egekoro mega yoko yebwatokera liuko kigimaga gotabanga naganeti ogosira gochia se eganga yabwati yo kumyaka oikase county ya Nairobi asa mochirie serikali county ya Kisii wetera se wizara iyo chikosori asekali atabire buna nebo mega yoko likaliuko tachiti konyora gosira konde bwensi ase no nyina bayarede gati mechanda eteire aso kumyaka kwa ya sekali atabire buna okumnyoka hanemo natama itenga ensemo yo kumnyoka chinga yo kumnyoka se para mune yelami na atakere bikoro to bene byo kumnyoka ngorengine gati ye binto ayetertese emechanda nyorta senga ki yesabali ya ekurwa soro kongoro gusigo cha se county ya Nairobi korende ngorenginga ase chimbiro cha yabegeteli sokurwa se omocho Nairobi cha se county ya Mombasa nje ko basencherere ndonge neba maiga yo konyora bitango gose bitango binga bune ebyo nainde ntoli no gosemeria buna na chiko kolibia se amamere tokura bumancho moligeri to chisego so asengo yo kidogo na egekorengere gya kole kanite ikendi getali ki ya na nemono kero gwa ko chasengo yo himense ya Kenya chinga kiyo mogosori mokoro gwe klabu kia MCF gose Muli Children's Home kia kosida se ligi ya National Super League ko ingino mbono ko soria omogosori Hilary Minudi nigo atogete gasito bugimabwaye
ase omochi Garissa maiga yokobeta omoyo ase ndayaye korende egento kerete egekore ekigokorekana ase ekaunti ya Garissa nkeramanyekana goikera boni omogosori oyo nkorenge ng'a igaro omwarimu na omosangerekano bwa abarimu b'esukuru chechi primary nogendeta ase ensemo ya Garissa nkorenge nwarenge na abarimu bande korende maiga yoko betumeye yo nkeramanyekana egento bene kerete omogosori oyo gosaganwa chinga kiasirete bugima bwaye kobwatekana n'echingoma echi chimbe atigeretwe ase ndayaye gentanda kekagere kwirira koba ogokukwaye ase obwango mwancho morigete angorusia bwe nande nkobeka bona ase egosori ane mono ya abana abanyaruka chika kiligi ya kabere ime yensi ya Kenya semo ya abana abanyaruka yeranete eikende eiga chitimo oncha swetegeti ane mono bunencheremo hiyo kumnyokania ase bimino byokoligi obonyango bwe ligi ya kabere ense ime yensi ya Kenya na nemono bunenchere ya moyo koligiri baga riogoswase ligi ennemense ya Kenya ya Women Premier League se chitimo ochecha gete kambini yabo se ebimeno byogosoritu weekende iga ya etete ntoro chitimo nemono kuretimu kurwasarongo robusi timu ya Shabana Stars nega chitimu cha sweta se ekambini yugo cha kabene esisori mwaka bwe chirube na mrongebere na isano mwaka bwe chirube na mrongebere na isano nemo sigwikira boniga chitimu chia getege kama gobene ase season yenya chinga chitimu ocha swetege tibu nenchiremo yokurukania ase biminane yo ase kimeno kya gosaritu ya bwikoro ase ekemeno ke league yo ya kaberimense ya Kenya sensema ya bana ba subati timu ya FC Leopards nigo yanyorito bubibwe gole ama sebosa chinga kibaye kumyakana mune timu ya Tuku Ravens chinga ke timu ya Diani Queens yanyorito bubibwe chigolibere se bali kumnyakane timu ya MTG United chinga ke timu ya Iron Ladies ya Anjanite Makaliyo konyonsani gole ama sema mune timu ya FC 105 nini Farm Starlets niga timu meno biri mwancho murigere byanyata okolekane ikende iga yetete ase ligue ya kabere mense ya Kenya sema ya bana basubati sikoli na ligue ye niko ya chagete bene na gwake kama gokia ya chinga kitimo ocharekane okolibya ase bimene ne byo sikoli ne timu ya AFC niga timu chiti kire kokosa na gotire kurwa ase ligue yo na goso ase ligue enene mense ya Kenya egati timu chinde chinyinge chiakire kukima na bane timu yitukura sorongoro usi ya Shabana Stars nya jagete bene kambini yaye na usikoliga ligue ye ni yarekane gotoro kwa Melisa na chinga kina inde bwate dibagalia bene kwa bagosolia bake boko usaba gosoli ba na nemona bana banyaruka kurwa se chinsemo bakwe guli bagalia okoro kibego byabo sengo ye yo ya bana banyaruka boige ligue ya bana banyaruka se ligue nensi ya Kenya gwikira boni ligue ni gendete koimukia maberera matindi chinga ki ligue yo ya chakete osea sera siki ya sweta siki ya kabere maiga yugo chaka eikendi lietete gwikira boni ga oise koligere mochoko gwe ligue ye timu ya Viga Queens okoranga na inde ira ne asijere chicha maiga chinga ki ya rekanto ikaransera sane ngo yense ya Kenya senseme ya bana banyaruka gwikira boni ga ni gendete kora maiga yo kosere minubire chipointi sano nemo asenyo stichigoli sana wikira boniga na indo sukolire nchere timu yo ya Viga Queens ya chakire kambini ya yesu neiga na mokorange segera retini gere ntindi neba gega sene konyaru kwa meli gutini kurwa se timu na chidichi abo Kenya Police Bullets timu eli ya Trinity Starlets timu muneli ne ya Ulinzi Starlets gati timu chine chinyinge na isokolire neba ne timu muneli ne isokolire timu munenero ya Kibera Soccer Women nero bado koranga bintu mbira babuya sensemo yabo wise kuri na season iri basungwete sana wika ukora seri bagalia kabere ngore ngingo kiraboniga maga yoko seri minno biro wikira boniga timu yebo ate point moyoka se ya kuriwe kiminane kemo wise kuri geriboniga timu echunchi kasene gwetiri bya sana wise kuri muneli ya timu ya Kenya Police Bullets nero nega sene gwetiri sana bosibwe magesi yo kosli minobira se ligi yabo NNC ya Kenya yaba subati chinga kia chaka bene hase kagechi kibere chetire na sama chibu yebina bya oseritiwe habuiko ase ikende yetete aso bwangu kubirigereria asiti mu chirichenya rutobo buyase minobya bo chinga kina otabiru na chitimu echio charodiese igentindi kigima maiga yesisu ne gushaka bene egati timu chiricha reka ne okolibya ngamone timu ne ya Ulinzi Starlets ye yengerete timu ya Kisport Queens golinya sebosa
na ngore ngikine gatie bintu bibya rekane gose gatie chitimu chicharo rese gentindi skuli timne ya Ulinzi Starlets nja rike bagosoria baya sana se echiri korana konia bagosoria chingikia nyara ko nyora he abokori bagosori be miake mekegima na ndenga itenga ukoraji ko bagosemeri go chasa matokare bosio ase timu yo kori biyo so ase kambie klabu ya Kisumu All Starlets nkiabe terete makali ko nyansa nchugo libera asibere kimeno kyane kikimunso sana chinga kibale kunyakania mune timu ya soka Association sasa kimeno kyabo kia ligi NNC ya Kenya kimeno gatie mino bibyo negatie okumusana ase ensemo yo koligi chigoli wikera etimu ejo sikitimu echibere chikabakane point eme ya mwase kimene kyo kia gosolitiwe se elige yo yaba subati negative mino bya gosolitiwe bwigoro chinga kiri tukole Jumamosi boige ligue giteche tuko kumaiga njaro rekanete ko kolibia gose chitimu cha rekanete ko rukane ase minano etimu ne ya Kayole Starlets wetera mogosori Ashley Shiwaso nigalengo egatia bagosori ba kolto bya seke mino kiri tukelio maiga yokonyo seri timu eyo egoli echiteka chomweli ya epaneke te point sata seke mino kya bare kumnyokania mone timu ya Gideon Starlets asibaye kulite chigoli satu asibere egati mino bya rekanete ko kungusana asense moyo kuli chigoli na gotwara munguso igoro kigima asense moyende hetimu nelia Kenya Police Bullets okora naende yangere kora liera eganga bene yokwegera bunyangongo bwe chingaki yayengerete timu ya Zitex Sparks chigoli satu asebo sasa kimeno kya bagosore ya kabere ke league ase ekimeno kendi kya osatuli itukole Jumamosi timu ya Vihiga Queens ekayengere timu ya Kibera Soccer Women chigoli satu CMO chingaki boigo hetimu ya Trinity Starlets ya nyarite konyora hobubui chinga kibali kumyakana mune timu ya Bungoma Queens heyo egendete kwe kombwane mono maiga season iri kurwase obu babu wiki kurwase ligi eyenense ya Kenya ya basubati mense ya Kenya nigati ali mwanchu murigereria akolekanta se ligi yo ne ya national gusase ligi ya basubati ere ligi ne mense ya Kenya ya FKF Women Premier League chinga kigendete kubwata nseke gima maiga yetimu igose chitimo au korekana go kolibia 7 minane byo chinga kichinde charekane korali segentindi bosio bwa season hiyo igandete kubwata nseke gima chinga ki ligue yo asera siki ya kabere na nemono bosio bwa oko kolibia oiso koligeria timu munelia Kayole Starlets mega yo omogosori Ashley Shiwaso okolibia na nemono koyene kale timu yini karali ko omogosori munyabweke minano chinga ki ntagete mwanju muligeri toigwe unagoteba satabiri buna ganga yano kubeka bunango konyale timu yiko kolibia asibi minano o be ligue yo yaba subati mense ya Kenya nemono konye timu ya Kayole Starlets kolike machibu arama ya sekelia tabiri buna nigo obotende we club yake wasene okolibia bunenchire mo yosidi club yake sababu nakumbuka nilikuwa na uoga ya kucheza Premier kabisa hadi niliambia marafiki zangu ni first time yangu so nilikuwa na hiyo pressure ya kuperform nitaperform kweli but nashukuru imenibeba pia ligi imenibeba nimekuja na nimepata hiyo call up nashukuru Mungu sana alafu pia nashukuru coach kwa wanatupush kwa zoezi then wanatupia morale yes you can nini so mimi naambia makocha asante sana kwa sababu bila wao singeweza kupata hiyo national call up na fans pia kwa kunisupport my mom pia nasema tu asante yes actually nilikuwa nakuuliza hivi bas mwancho mo ligeli ko gule ngwana yo mo gosore yo Ashley Shiwaso maiga yo ko ya konye timu ya Kayole Starlets ko kolibia aseke bino kyabo ke ikende nende homo gosore ingole nginga maiga yo ko kolibia semino tinga nyoro kurangiri kuchase timu ya Kenya ya Harambee Starlets chinga kinonya nabo maiga yo konyora liba gali kurangiriwa niko bono mo gosore yo araichi ko batana bo gosore banda se kambie ko se kia Harambee Starlets unenchire ya moyo chukurangiri kuchase ko sikia bantaba neli kwero bali bose bino byo kuligiri baga se kombe kia Wafcon ekikere egyo kuligiri baga ase engoyoro kongorwa Africa chinga ki timu ya Kenya ya Harambee Starlets ira chikubeka na biara mune timu ya Gambia okorekana ngo mwegeri bwege kosi kia Harambee Starlets umwe geria Belden Odembo ko kigunenchiro mogosore yiga ko sori ngo yaye igento kia mobeteretiere ko morangiri mogosore yigo chase kambi yege kosi kyo kia ligi iyo koligiri bagase kombe ne kia
orokongorwa Africa engoyo ya WAFCON ngorenginga kurwa sensemo ya bana banyeruka nara yumanchumo ligiri na bwata sebono chinga kintete ngwere ya masemo ikase ligi ya National Super League yeri ligi ya kabere mense ya Kenya chinga gitokungusa motion gotokungusuka busio anemono maiga yoko nyora gusiyo goikurwe gori ya masebo samone timu ya Kibera Black Stars abuyigora segeti kia Upu Center Grounds sensemo ya Kawangwale omwegere monebo yekosi nekia Michael Olunga Football Academy mwegere Charles Bruno niga tabiruna abasaiba embagendete kweroberi goikerano anemono chinga kechiga babegete liso asogo chiko kolibia sebimino chinga kia abatogirikira gene bamega yo goikurwe gori ya masebo seniga tabiruna eganga ya ine yokorosige kusige tindi me timu ya Michael Olunga Football Academy ne bamaiga yo goikurwe timu ya Kibera Black Stars sikuri timu ya Kibera Black Stars niga techi timu chia vera se liga yo ya National Super League ligi ya kabiri mense ya Kenya singa kintambe na mbabwa tobo manyiga na galia chinga ki na nemono chinga kibako banga nega tiji timu sana chika chanjete sana usumbua oise kolige line bana matoka mainga chinga timu ya Kibera Black Stars yari kobeka na biara mna timu ya Shabana se mucho Nairobi tarira isi timu ya Shabana ya kurushi point just tase timu ya Kibera lakini ngorenginga omegere monebe kosi ya Mofa Charles Bruno ne negatia baigere bato manyika gima ase ligi ya National Super League ne bamenga yo sase club ya Mofa na induso kumuligi ngomo sore inwara segatia baigari ase timu y'umupira gw'ingo yense ya Kenya eri ya bana banyaruka ningo bono mwegere yo Charles Bruno atabere buna nali no kwegena buna na chiko keraige kosega kolibia ne bamaiga yo goikurwa se kemina kiabo kia gatatu ki ligi ya National Super League ile ligi ya kabere mense ya Kenya abo igoro mega yo ikorwa ni gatabere buna nari no kwegena uchibosia na chikwenda kwera timu yo kolibia chinga ki ligi yegende to kubwa tanse ke imo mwanchumo ligeria ligi ya National Super League na ndere ligi ya kabere mense ya Kenya chinga kibono ligi yo yagendera kubwa tanse aseikia ya gatatu ise kuligere bine ligi yo ikira boni gachitimu oni go chikendete korokia omochakano rumu ya kigima se ligi yo ya National Super League na ndere ligi ya kabere mense ya Kenya chinga kitimu yo ya Mofa asentunda entangani kigima se ligi ya National Super League ya nyorto go ikorukwa yo gotangani chinga kia chaka bene kambeni ya senchirere ndonge maiga yokubo imino bya bitangani bibere na nemono kugenda kura ligi ya senchirere ndonge wikira boniga timu yo se bono nigegendete ko kolibyo sukuri imino bya osere tikumna abo igoro timu iri ya Forging Sacco yanjente makali yo tanyosi na mane timu yanzoia chinga kuligeria ekemene kigati timu yanzoia mane timu ya Forging Sacco timu ne yanzoia ne gati timu chia timu chingoro kigima se ligi na nemuna singo yense ya Kenya na timaitinga ogotakolikwa yabuya okwerna se ligi nense ya Kenya timaitinga ebitango mbere biebi lakini ngolenginga okobara kwe bitoki negative into bire timu muna eyanzo iya goterana se ligi nense ya Kenya henyo nga matuka maige timu ya komete sana nya bwata bagosori bachete nguma naende negative timu chare konyoro bosira kigima imense ya Kenya nande charalira bagosori abange sana egatia bono mosori Boniface Mushiri ose bono kwa igosere timu ya Ulinzi Stars na boigo omo okosori timu ya Kenya Harambee Stars sigate bagosori timu ne yanzoia no mogosori buna omo gosori omogosori bwa matuka maenga uyo ase kakiange kiumwaka yo moyarire ojitega gotonyora kidogo omogosori nere Polo Tuma negative bagosori bandi bakortu biase ege kosiki gianzo ya Sugar oisokoli ilia sekimeno kende kia osari tugwa bwigore timu ya Kabati Youth maiga yoko nyorobo bwibwa ye ikendi ilie nika bono timu ya Nairobi City Stars okoranga nero ye yingirete kule ya mase ebosa chinga ki timu ya Nairobi City Stars ira na sinjira cha icho bwinyorunge kimeno kia begatanga ni timu ya Nairobi City Stars ningo yikoletwe na ngolingi mino bya ibere bikuwata ni bono ya nyorobo bina inde begetelisa sukurna se ligi ya NNC ya Kenya ya ligi ya SportPesa Premier League chinga ki timu yegeti kurwa se ligue yo obosikabo sie timu ya Kibera Black Stars mna kumanyia ingete timu ya Mofe goli ya Masebosa chinga ki timu ya Migori Youth ya ingete timu ya Kisumu All Stars chigoli ibera se mwezi goli ine derby na nikimeno kia watu munguso sana chinga ki timu ya Migori Youth nero erikati timu chikolibia sana se ligue National Super League ndichi akiri ko kutira kurwa se ligue yo hoikira boniga se kimeno kende timu ya Mwatate United ningo yengeretwe amone timu ya MCF chigoli sato asebosa na oisokoli timu ya Mwatate United nero negative timu chabera se ligue yo ne
ya National Super League ase ng'aki ntambe ching'aki nero yengeretwe chigore chisatase busa naenda okoranga bado timu iyo tere roberi boikiranu hane mono goche koligi chinjire ebwenete gochia we roberi boikiranu gosibe mineno byokoligia libaga ase owaswa ase ligenense ya Kenya ya Harambee gose ligenense ya Kenya SportPesa Premier League ching'aki league yegendete kobwata inse kabisa negative mino bibya gosolete mwancho motegereri ase league iyo ne ya National Super League bukura mwancho molige itorigera ase league nense ya Kenya ekimeneke mungia gosolete weekend ching'aki timu heri ne ya oisa kuliga ekimeneke gosolete weekend ase league iyo nense ya Kenya ya SportPesa Premier League ching'aki bage league iyo neteneine kidogo kobatakana no kururiba gocha se abagosoliko kogosoli mino byabo bya chinse na nemono international break nero kidogo timu ya Kakamega Homeboys niko yawacharete korea masabusa ne timu ya Nairobi United ching'aki timu iyo ya Nairobi United okoranga maiga yogo sose league nense ya Kenya nekenete kusumbua sana neba simino yago seri kenekimino kya giakane ngorenginga gwikira boniga iko ya ikoru kemine kama gyoka semino bine yago soirie ekabwe kemine negati yetimu ya Mara Sugar nabone kenekimino kya giakabere ya nyorobo bui ase league nense ya Kenya gwikira boniga ching'aki ya jingerete timu ya Kakamega Homeboys ase league nense ya Kenya negati bimino binde bya goseritiwe ase league iyo NNMense ya Kenya tokora mwancho morigeria tososa mamere ni ODM at 20 aya korekanite litukule la misi litukule Ijumaa se county ya Mombasa boigo na mamere nayo chireta timu inye chine na mense ya Kenya igati yabone timu ya Shabana Kurwa Sorongorosi timu ya Gor Mahia timu ya FC Leopards na bege timu eli ne ya Bandari ya alikuwa ligene mamere ne yebene ase kimeno kya wasati ku egetangani kigime timu ya FC Leopards ni ya nchete makaliyo tanyonsani amone timu ya Bandari ching'aki timu ya Bandari ya sogeta senjere penalty ching'aki timu ya FC Leopards ya tute penalty bere ne timu ya Bandari ekaro kana konyonsi Johnson na kwenye chilibaga se entunda ya bere busio se basweta se entunda ya finali ase bachete kumena ne timu ya Gor Mahia ya sogeta timu ya Shabana banga yo wancha na makalio konyonsi ne golia masemo ne timu ya Shabana go sokuwetera senjere penalty ching'aki timu ya Gor Mahia ya chilete libaga se finali ase finali timu ya Gor Mahia niko ya yingite timu ya Bandari ase timu hiyo ya Gor Mahia ralikuwa banyango ba mamera ni ODM at 20 ching'aki nonya nabo egekosekyo kya Gor Mahia kya ralise gintinde timu ya Chonsi nkolenginga maiga yoko sokura sama mranio ya ODM at 20 omwegele somonya kero go bwekelabu kya FC Leopards Boniface Ambani we sokiri na nemono komo chinchira aigati y'abantu bagendete gokoria bagendete koikeri na nemono ko irali bagali ko imanyikani wetera se club kya FC Leopards ko tabuna abantu maro ba ngeri gotumeka buna gesaso soboteniri bwe club kya FC Leopards orekane koleto kubagekana se kosi ekyo ching'aki nonya nabo atabire buna aigati abantu bagendete komo kwana se mitandao yekerero niko babwatekanga yoko severani club kya FC Leopards na nemono kumasalia lieta ching'aki atabire buna okeraboni ge club ngendete kobekemero beli yoko kolibia semino au bili nense ya Kenya asekeli atabire buna aigati abantu bagotumeka emitandao yekerero bdenchire mu kwimanyikani wetera sale wikabatiga ibinte ibiri moriuka ching'aki nonya nabatabire buna eganga ya no koleta club kya FC Leopards amo nemono nako wene kiminangore nikere chira chia matuka maega ching'aki atabire buna ase kimina kiabo kerebo siku abo ningo babigetelisa songo chikolibia ase biminano birebo sio we league yo to tigara sama bine yo ODM at 20 mawasili mokoro kwa klabu kia FC Leopards bado mawasili ya Levis Opio ase bona wakosele klabu ya Bandari otabiringa gesaka weta se kambie klabu kyo ya Bandari nigo aiwete bia naenda kobera kwa ya se klabu kyo ya Bandari negative into ago kerto kobera neba mega yo sokura se club inyorunga mawasili ka sokura se club KFC Leopards omochakano nyuma yo mochakano kwa liga iyo tarachaka ching'akia ogosokwa ime club kyo Bandari kwa bere kwengecho na nemo na konya ugeso club kyo ya FC Leopards sasa mamene yo ODM at 20
chingaki amamirane yo habwata sime county ya Mombasa chingaki kia magi ODM kia uchengere miaka 20 se igesage chaimense ya Kenya na nimono mogosori yo opio kobegati ya bogosori ba kolitibu ya se ekemeno kia ligi gusasa mamirane yo ODM 20 tese kolire mwancho morigere minambere bosiga iga ase ikie igere bosio aisokoli ase ligue yo ya SportPesa Premier League chingaki ebimene biraje kosoa sentunda yaye ya gatatu timu ya Kakamega Homeboys nebekane byara litukule Jumatano hamwe timu ya Bidco United chingaki baraje kubekana segati igya Bukungu Stadium chakira chinsa isano na ibe sato chabono gosechinsa isano sato chamugaso timu ya Shabana bana banga mbayaliga ne timu ya Posta Rangers asekemeno kiraje kosori gwase egetike ku stadium ochakira chinsa kianda cha mu gasongo lenginga negative minobira chokwa berekana na namuna ko beke mina negative ndikigima se eligenense ya Kenya oisikulige timu ya Shabana wikira boni ga ndete kora eligenense ya Kenya ne point sana nebere kubatu wasogwange ne timu ya Posta Rangers boigonere ko ndete ko ibwate timu ya Shabana sogwange kigima ase eligenense ya Kenya na boigone point sana nebere ko ndete timu ya Posta Rangers nigebwire ne timu ya Shabana asobonge kwechigoli ko negative mino byakire koko sana wachikobe bitindike gima ase egetiki aguse stadium na oisekolire timu ya Shabana wikira boni gatari koruke mino kende gionsi ne timu ya Posta Rangers nero tere koruke mino kende gionsi rekine timu ya Shabana oisekolire dinero ase mino bya gosoiri akoranga ensemo yebosaga ni abo nigetinga teke gima isekolenga ni mona chigoli ya nyonsi ase sisoneiga nigo chire chigoli chinyingi kima na nemona chibabigeta seri bagaligi yere kwenda kora ligue ya SportPesa Premier League na asensemo yabo eklabu ya Posta Rangers na kero kingira tuara moja kanore mobe na bama ya yese sonile kokora seri bakali beki mali wiki gocha seligi ya kabere mense ya Kenya National Super League korende wetra subu manyiwa ya mwengali Samuel Moro Pamso kwa kwenye kose kiuka Posta Rangers kutigara seligi ya nense ya Kenya na inde asebono nigagende tokera buyakigima elio kugandira ko libya 7 mineno of league nense ya Kenya igone gatie ikemeno gya kire ko posano jikopeke tindi kigima se league nense ya Kenya ekie igere bosio litukulia Jumatano kemeno kene kera jikosiri timu ya Murang'a Seal ne jikopeka na biara mane timu ya Sofapaka ko sepa toto ba Mungu asegeti ya SportPesa Arena gochakira chinse kianda cha mugasori tukelia Jumatano chinga kiboigo eklabu kali kia FC Leopards kira chiko bekana biara mane klabu ya Bandari asentunda yende asegeti Kenya yego chakira chinsa 10 litukeli ya Jumatano ike igachitariki 15 chumutenye go 10 ase entunda ya gatano litukeli ya Jumamosi ikigocha timu ya Mara Sugar nebekana biara mane timu ya Bidco United Kariobangi Sharks bekana biara mane timu ya APS Pometa chinga timu ya Kakamega Homeboys raje bekana biara mane timu ya Ulinzi Stars litukeli Jumapili asigati ya Bukungu Stadium chinga timu ya Murang'a Seal ko yele timu ya Tusker usabaro sibinyuwa asigati kalikia buga SportPesa ro na uchakira chinsa ikomichia mara gobe mwana jui ose inkwe bachi kubega na biara mone timu ya KCB asigati Kenyayo uchakira chinsa ikomiri tukole Jumapili chinga timu ya Shabana sentunda yendera chikuya timu ya Mathare United asigati kiaguse stadium uchakira chinsa isa nebere rabe lituko dia Jumapili chinga kibara chikubeka na biara mone timu ya Shabana chinga kiba timu ya Gor Mahia era chikubeka na biara mone timu ya Posta Rangers se egeti ya Kasarani Stadium chinsa ni komisha maragoba muzukuli bino mwancho morigere biro bosibwa bwe timu isikuli timu ni ya Posta Rangers sensemo ya bone bage kasine ko to kwameli ko tindi nigo ekabwate osekali kubeka na biara mone timu nelia ya Gor Mahia na timu ya Shabana ikawate timu ya Mathare lakini isikoli timu ya Posta Rangers fixture ya ikaraboniga timu ya Gor Mahia tali timu kora gosoli na isikoli lenjere yabe ko gosoli ne bamega yo ikuruke mino kebe getangania kora timu ya ngere we kombo anande nenjere go jate go chikoba engia na timu ya Posta ngore nginga gochibosia bintu bigo chikoba bera bujane baba gochikosa ne timu ya Shabana fixture bwate ngo nkingimage kolengani ne timu ya Shabana iyo ekabate timu ya Mathare United ne bantra tabange timu ya Mathare United ne nkera kini ase birengo timu ya Shabana nandi sikolenga ngeti ekemene kike kwali kani wasegeti ke ku stadium chine chipointi ngolenginga Shabana te kwanje kuchibwato karaisiko na erondi yo kwa Amerika sene koleta liga nense ya Kenya niko kole ogotindike gima na yarali ese gire ntindi sana uchase timu chinyinge himense ya Kenya ase timu ya FC Leopards oikerabondinga timu yetera nyarabubu yasekimina no use tera nyarabubu chinga kiboigo timu ya Sofapaka teraba
igekonyora bobui na etimu eri ya Tusker gwikera boninga. Ichi ne chitimu chichigasane korigia bobui ase ligi ya ense ya Kenya na etimu eri ya APS Bomet. Iyo nkorengi ng'a ekimeno kia ekere bosio niga ebwate timu ya Gor Mahia na binto bigo chikobabera buya igo ne timu ya Kariobangi Sharks boigo niga ekare kobekana biara ne timu ya APS Bomet ng'a timu iyo ekare gochikorigia bobui bwayo botang'ani ase getikeri gia Kasarani Annex rituko neria Jumamosi ikigucha igo eligi enene yense ya Kenya tari ligi egokore gosore raundi yarekane kwimukiribera ritinde nyaki timu nchikendete kwiroberi boikirano bosio bwa okorigiribaga ase gekombe ekyo na nemono kumuli bunyango bwesisoni umwaka bwakiri bubene monongebere na isano osano na monongebere na isano nemo ase ligi yo ya SportPesa Premier League na indebere na kumanyu mwanchu moligereria njabage gochenchugwe takorwa korukwe ligi enense ya Kenya ya KPL na indebono asebono ige kumanyikana muna ligi ya SportPesa Premier League igamega yo konyoro gosira kurwa se company ya Korondo ne ya SportPesa negati ali mwanchu moligereria gande tokorekana se ligi ya enense ya Kenya sobwango timaitinga ngayo kende tukoligeria murobere igabwa basine chikosori korwa na indanya mbono kurigeria murobere yali tangani kigima ekyoko korabu nyare go subscribe onyare go share link ekera banta bange helite nyare kwemanya chikosori asubwamo na nene mono onyare go comment igabu na bote comment ya bona boko like kuna temo yogo suka asubwamo tokorwa butaswa sege kosi gitimiense ya Kenya ya Harambee Stars kosi ekyo mwancho morigeria ngi asoka kurumense ya Kenya igasoime yense ya Ivory Coast chinga ki ya semense ya Ivory Coast ritukuli Jumamosi asikero ichigo chikose kimene kyabo abwankyo yokorigiri bagase kombe ke World Cup ekimeno kyabo kerabe kyo mwali chinga kipara chikobekana biara mone timu ya Ivory Coast asikemeno kyabo ya okorigiri baga ase kombe ke World Cup kerabe kimeno kyabo kyo mwali kigima ase erombe yo ya fuchinga ki etimu yense ya Kenya na gayoko nyoro bubwe golea mase bosa korwa ase timu yense ya Burundi chinga ke ba yengera egolia nyosto no mosadi Wesley Ogama oyonga ndrete gwo kichinsa sana asense moyo bosaga ni bwe timu yense ya Kenya mupira bwengoyo bone timu ino eri mense ya Ivory Coast bose kimena kyabo kyabanki no nyina bo abantu ombagendete ko yakera ekoko chinga ki bagendete kworoke kwigena kwa bune timu ne choko libiga tia bantu alibarekane kwa timu yense ya Kenya kwa kwa kimaso ko kwikemeno kyabwankyo ngamo ni timu yense ya Gabon asubwamo eromete no eremega yense ya Kenya bune cheremo yoko bakonya goswa se kombe ke World Cup igatia bantu bande baire timu yense ya Kenya gochoko libya se kimeno kyabwankyo ngamo nomo gosori mokorwe timu yense ya Kenya ya Harambee Stars na bego kikosore ti klabu kia FC Leopards mo gosori Charles Okwemba oyo ko tebrimna etimu ya Kenya ya Harambee Stars nari no kwigena ngubwereke meno kia bwankyo chinga ki atebiruna etimu iyo negati timu chakere kokosana kokole bya semina oise koligiringa gesa omwegeri Ben Makati aira chingo babeneje kuyegeri etimu iyo ya rekane kokole bya semina ngora mameneria chani yakora ase chikota finali ya nyaro bya semina na indebono abantu abarekane korokyo kugenda kwa bune timu iyo gesenyoro mugeri Ben Makati ya rekane okori bya semina byo na yo isikolire mwanchu muligeria asama tukabwango getimu ya rekane kuli kama chibwara maya na ekemeno kya mambia timu ya Ivory Coast ni metenga ngalira isige sibale ne timu ya Kenya ni geganda tukutumeke bimine ne bidi anemo ne byati kante bereke minaga TNC ya Burundi amone timu ya Ivory Coast bnenchere moyo gwetieria bosibwa mameranio ya rugongorwa Afrika ya kafa gochokolekana imense ya Kenya kubatira nense ya Tanzania hamwe nense ya Uganda chinga kibono ekimeno kyabwankyo ngelira isi kira chikosari gwa chinsa ni nyeche butuko chinsa chirabe cha Afrika ya mocha na nemono chinga kiti mense ya Kenya egase ni gwakerwe kugukigima nenga yoko guime yense yo ya Ivory Coast rituko nelia Jumamosi bunencheremo yugo chia ko akeru ko sere kemenekyo kia okoli bagase egekose kyo egosese kombeke World Cup ne bamega yetimense ya Kenya ko bega tiche chita chikwena chirali baga asege kombekyo
chinga kibono ayagende tukurase kambike kose kyo kia Harambee Stars mogosore korosere sensemo yoroba ruko lyo mogosore ronyo nyango nigara chiko bora kurase kemeno kia bwankyo maiga yokonyora ogesusuro kia mopiro yomo chinga kyo mogosore obegete kambia imensi ya Norway okosere sensemo yebegi hanyorete yero kadia ya kabere chinga kicheke menno kia ligi gose gyo kuligiri bagase kwa miki World Cup chinga kiti miensi ya Kenya yamnyoka ya muneti miensi ya Burundi chinga kyo mogosere yo kwenye abuli tangani nyore boigo yero kadi enda seke menno kia egati timu miensi ya Kenya muneti miensi ya Gabon chinga kyo mogosere yo akagaire gochia ko bora kurwase kemeno kia bwange negati ali mwanchu murigirari agenda tekurwase enseme ye kambie timu ya Kenya Harambee Stars enseme yende timu ya Black Stars ya Ghana jabetensi ya gatano kurwase rugongorwa Africa kwena chirali baga ase egekombe kia World Cup chinga ki ya watana mone chinze chinde buna chiria cha Morocco egati timu chinde chinyinge chio chia na chiri baga sege kombe kia World Cup yo mwaka wechiri ubeda mongibere na isana ne moitimu hiensi ya Ghana ne bwata bagosori bengejo sana egati abo bakosera siligi chine ne mensi ya Kenya oise kurigeria egati abo na bagosera na Mohamed Kudus kurwase bagosera klabu kia Tottenham ne bwata bagosori abange muna Thomas Partey kosera klabu kia Villarreal mensi ya Hispania egati yabagoseri banda bangi chitimu chide chena cheli bagase kombe ke World Cup ngamone timu yensi ya Morocco timu yensi ya Misri chinga kino nabo chitimu chinde chigendete kuligiri bagase ke kombe ke World Cup nyore mnense osoro kongorwa Africa ere bugate ti amabaga ikomioka chitimu chiko sose kombe kyo kia World Cup tokorukuruka bose oro kongorwa Africa tikabano mwancho mu tegere omurigereria nkoire ya masemo hoikaime yelira bali abola toso ase kambi ye timu yense ya Germany mwegere mone bwe kosi ye timu yense ya Germany mwegere Julius Nagelsmann otebere buna narino kwegena mogosere Florian Wirtz okosere club kia Liverpool na chiko kolibia sama tukaya lebosio neba mega yo mogosere yiko ndra kolike goli mega yo gosose club kia Liverpool se jishilingi chimino pound emia mo chinga kia so se club kia Liverpool kolendo mwegere Julius Nagelsmann otebere buna narino kwegena buna omosere na choko kolibia sama tukaya lebosio ninga koneta igabu igoro chinga ki etimu yensi ya Germany ga sene kwero beli gosweke mine kia bokeli tukoli alero chinga ki etimu yera chikubeka na biara mone timu ya Northern Ireland seke mine kia bogyo koliri bagase kombe ke World Cup wikaraboni ngomo gosere imenga yo so ame club kia Liverpool kurase club ya Bayer Leverkusen tara konya konyonsia neba ne gole yamo neba yuko batara ni wimino kia ndase liga nense ya Bongereza mone liga ya UEFA Champions League chinga kimo wasere yo atara nyonse goli na tara konya konyonso ikira boni lakini kole nginga omegere Nagelsmann na no kwekena mo wasere na choko konya timu ya Liverpool na ne timu yensi ya Germany chinga kibono omogosere yo agenda tugwa kirweko kama no mwegere yo Julian Nagelsmann isuko yorunga masama tukamega ne gale ngumwegere bwe klabu ya Bayern Munich imense ya Germany na mega yago so kurwa bwana gaso asichingo babene chiko yegere timu yense ne ya abo Germany gose asaganda tegochia koye gelia timu yo chinga kiechecho waswase kambi club gense ya Brazil ase timu ya Brazil mwegere mwana bwe kosi kyo kala Ancelotti ni galo no kwegena bwana nachiko yera timu ya Brazil kolikia machibu arama ya se kombe ke World Cup aigame kana inde timu iko na cheliba ka se kombe ke World Cup umeguri yuninga swaseka engo bene yuko yegeli timu ya Brazil chimotinyo gatano mwako ye iga oberega ko yera bene se yaberega ko kolibia se minno na narino kwengena nacho kolibia umegere iga nere kala Ancelotti umegoro kwensi ya Italia ningaro umegere motangani korwa asili isiko yelira baliense ya Brazil asenchire yamo yuko yegeli timu yo asiwikira boni garo mo montoru rezi ko motangani ko yegeli timu ya Brazil na ndena no kwigena ugocheko yara timu yo ngukolibia seminano ongore ngina rayu manchumo ligeri kurwa sebiti haina kwali neta seri tukolelero koranga mangana tayo mangerero
gikoreng'ani una chiligi chira somo timoko naende ebimino turwete ribaga bikorekane nebimino bie chinse chikasene kwero beri chia sukurigia mang'ana osama bagase kombeke World Cup ngorengi wansire iki go chabone go chikore na tura chinjira chetu cha kawaida sto chigotwara mang'ana mange kegima yuko chukona chiko sori cheito naende ni chukonyara hingo bagin kwaletera bageni au sumuro video iganto chukona igoro ya chiko sori au abutura chiko korona buchinkwana bune nchire ya moyo chiko kwana na nemono ko sansa bana chiko sori cheite litomanya na ralia gendeta sebiti beito iko mwachumo lito sukare genda kubatika taseni kya radio vuna so mutandao YouTube mnango kumanya botambe nyara go subscribe na libi ntokune bimbye konya bwetera iko nalyo toranyanyare to gosukaso bwamo gochibusyo nkorengi nga wike iki gocha eritari ne gongoro ko Geoffrey Ng'ong'o no moroberi uringa sembeo na basaine chigosori nganchere nkolera bwa sebono tumirane litukule Jumatatu iki gocha tuara obotekereri borobia.